Ah, vediamo un po' oggi che video ci offre Facebook. Ti amo, ti voglio chiamare. Se n'è juto? Marò, ma chi è chisto? L'uomo nero? Che cosa? 'O frate d' 'o cacchio. Ciao Caserta, ti vorrei No, no, mica- parlare. No. Vorrei parlarti. Vorrei. Ciao Caserta, Vor- vorrei parlarti. Ah, vorrei. Parlarti. Ah. Ma poi ah, così è facile. Ciao Caserta, vorrei parlarti. E dici parlarti? Ho, ho capito. Ha capito? Ah, lasciato sta, mo dici. Ciao Caserta, ti vorrei. Oh, zì, che miseria. Ah, mannaggia la bucchina so. Ma che ne sai, su, a su la città. Oh, zì, ma che auto? Che secondo me se n'è caduto. Ma è tanto difficile, mica? No, è in tacco Ciao Caserta, vorrei parlarti. Vai, vai, oh, zì, ralla su schiaffo morale. Ciao Caserta. Bravo. Ti vorrei. Wow, zì, mamma mia. Ma che tiene in capo? A cioconutto. No, e che mo fai? Eh, ma, ma che che lo disco, hai capito? Un disco, che che è un un disco, hai capito? Si è ingagliato un disco, bocca. Ti amo, ti voglio chiamare. Ma che schifo. Ma tu che cazzo ti ne ridere sempre? Ah, finalmente un bello video. Maro, guarda là, va. Guarda che lì capelli lungo lungo. Girati, ah, fancene un poco. No! No!